Umawat dagiti 1,610 adagitoy ket tricycle drivers ken 102 adagitoy ket jeepney drivers iti daytoy financial assistance nga ipaay ti local government unit ti San Nicolas Ilocos Norte babaen ti panangidadaulo ni Mayor Mike Hernando. Intay boyan dito adamag mga ka-JCQ. Maragsakan dagiti 1,610 na tricycle drivers ken 102 jeepney drivers gapwanan na inawat damanen ti 1,000 cash daytoy ket agtinawen a programa ti administrasyon ni Mayor Mike Hernando as support to tricycle and jeepney drivers financial assistance karagiti aktibo ti prangkisa na nga gipaspasada iti uneg ti San Nicolas. Kuna dagiti imawat ket dakkel daytoy a tulong kadakwada tinaipaay a financial assistance. Napalaos ti panagyaman da, karagiti opisyales, babaen ti panangidadaulo, the Mayor Mike Hernando, ken Vice Mayor Napoleon Hernando, dadakas ti a programa ti local government unit ti San Nicolas. Daklo na nga yaman mi apo kini apo Mayor Hernando ti haan nga mamingga nga tutulong na kada kami nga tricyclean ta amuna no kasunod trigat mi apo nga sapsapol iti inaldaw-aldaw iti may nayon tay pagbiag mi tay pamilya mi ken makatulong kada kami nga sa kapada nga hanakam kumalata bebe ang nanayon na Iti inaldaw nga panagpaspasada yu manometikas lang masapulan yu ti may nga aldaw. damot sang kabasita po nga mapapasada amin nga napiala nga mayala tay bugoong kumbagas tapno di kasta kita adda pagbiag tay pamilya mi apo han nagpapada damo daytay 500 damo tay 600 apo nga mabati ta mekat mo ti paggasolina ami apo. Akit dakil nga pagyamanan mi sir ta matulungan na kami ti casting pundo ket napalawag pagyaman mi kini apo Mayor sir. Sir, itinaldaw nga yung panagpaspasada, manumet itikas lang maitik home user nga mapasadaan yu. Madiag papada sir ta no casting awan klase basbasit laeng no adati klase at adumet. Dakal nga tulong kada kayo dito sir, basit ngem dakal nga makatulong kada kayo. Dakil nga tulong sir ta siyempre adda maawat mi adalat ta maitulong. Dito nga ba nag-apo itata nga aldaw nakaimimbag niya po Diyos para kada kami nga tricyclean ta dakkel ba nag dito nga programa iti munisipyo nga idadolwan dito nakagagaget ken nakaanos na alibtak nga mayor mi Honorable Mike Hernando ken digiti official dam iti ilimi nga San Nicolas. Dito isang aribo kada kayo sir, dakkel nga makatulong kada kayo sir. Para kanya ka Sir Joey, dakkel banag nga makatulong kada kami dito 1,000 pesos. Tatiga po na kamutay met nga kalkalpas iti dimteng bagyo wano didigra iti ili tayo. Kastamet nga dito agnato agbabay iti presyo iti gasolina. Marig nami iti rigat na ket niraranaman launay patangpay nga kaslatay kung kunatay nga gawat ket dito 1,000 ket dakkel nga may tulong para kadigiti pamilya mi. Mayor Mike Hernando. Ti kay so nga mayor ko, mayor to nga agnanayon. Agyaman apo iti ayat parabor ngayon kay ipapaay kada kami nga mangmangged nang nangruna kada kami nga kailyam. Tay kunakon sa papanagserbi amin ngayon karkari ket ingka itong tungpal agyaman kami apo Mayor Mike Hernando. Kuna ni Vice Mayor Napoleon Hernando, ket dakkel ti akem, dagiti agipaspasada ti tricycle iti San Nicolas, gapwanan na, ta isuda ti agitulod karigiti pagturungan, dagiti umili, pakairamanan, dagiti bisbisita, makasapol, ti serbisyo, dagitoy. Ti Sangguniang Bayan, inaprobaran na daytoy nga budget para iti daytoy support to tricycle and jeepney drivers ta ammo tayo ken kas panagyaman iti roles dagitoy nga drivers toda ken jeepneys iti role da para iti pagsayatan ti ili tayo nga San Nicolas ta ammo tayo kas pag-ammo tayo dakkel iti role da kas kuma iti dagiti mapan agbasa sapol tay iti lugan tricycle wenno PUJ kastamet dagiti mapan agubra wenno mapan iti naduma-duma nga papanan na still masapol iti transportation ket
dakal unay iti maitulong dakal tayo ket kaste ko na kas panagyaman so ikantay ida iti suporta kapno pumintas pay dagiti serbisyo da kadagiti kailian tayo. Ti support to tricycle and jeepney drivers financial assistance ket may kadwa atawenen amay saysayangkat aday ito'y tinapanunot ni Mayor Mike Hernando apang tulong kadagiti agipaspasada ti tricycle ken jeepney at taga San Nicolas. Dinawat ti Mayor kadagiti suami na drivers kadagiti jeepney ken tricycle ti kanayon kumaan na pintas sa serbisyo da para kadagiti umili ken bisbisita iti San Nicolas, Ilocos Norte. Adda may bunong tatang suporta iti madama administrasyon iti sektora iti transportasyon nga pakiaramanan ti tricyclean ken iti jeepney. Ket deti apo ket second time deto ita naikandaman iti last year nairugi deto iti dedirugi iti panagserbi ti numutibiyang nga sinuportaran mo iti sangsang kami sa iti Sangguniang Bayan. So this is the second time may kanda iti sagsang ribo in the form of cash nga deti ket pangliwliwagan pangtulong kadakwada taamo tayo apo ket ngumingi na madlata ti krudo ken gasolina ngumingi na iti boundary da di kat ti maikangket digiti paspasada, digiti drivers, hanga operators, digiti drivers. Oo. Tapno ti kastaket ada impact na iti grassroots dito. Kan panang motivate mo't kadakwada tapno ti kastaket ikanda pa iti adu nga serbisyo, digiti kakailyan tayo at siyempre timot nagbubuayan dito may itod kadakwada ket digiti mo't umilit sa Nicolas. Apo. Gapot business center ti ili tayo sa Nicolas. Yawis ko nga rod nga kada kayo nga kamang iti transportasyon saysayatan nyo pa iti panagserbiyo kada iti iluglugan nyo orehan ti kailyan misum kayo sayatan nyo ti agmaneho always practice courtesy kan defensive driving kan deti honesty tayo ngano adda mabati da kada tayo dagiti agluglugan ket ipulang tayo tapno ti kasta ket may pakita iti kinasaya at itaga San Nicolas. Can we ought to give our townmates a better service ta kaste kunak timot paggapuan detoy maitad kadakwada ket aggapo met iti munisipyo nga tinaggapuan na agad dagiti taxpayers met. Oo. Okay. Digiti mensahe ka dagiti kakabsat nga kamang iti transportasyon ket namnamaan nyo apo nga we are always at the initiative nga mangkita mo't kadagiti pagsayaatan ti sektora da. Ti administrasyon ni Mayor Mike Hernando ket kalikagom na ti sapasap a panagserbi isut gapuna nga adda dagiti kastoy a programa para kadagiti naduma-duma nga umili iti San Nicolas, Ilocos Norte. Para ti JZQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.